guys, let's unboxing. Let's unboxing cinnamon. Cinnamon, guys. Look, guys. With Tita. Open it and like and share and subscribe. Hit the pitot yung button. Tsaka mag-like and share and subscribe. Okay. Beautiful. Open it now. Let's open. Look, guys. May bola. Wow! Wow! What's that? Ay, hindi ko alam. Saan to babalik? Cinnamon. Dito ba? Ano babalik mo? Dito ba ba to? Ay, hindi. Saan? Dito. Ano yun? Dito? Ah! Yeah. Saan ba? Ay, balik, guys. Ako po balik. Lipstick. Okay, guys. Okay. Kuha tayong lipstick mamaya, guys. Okay? Okay. Ganun natin. Okay. Saan natin lipstick. Wow. May kakay, guys. Wow! Lipstick, guys! Hindi siya nakasal, guys. Ito bukas. What are you doing? Mama. Open na, guys. Kuha natin lip balm. Uy, nandiyan na. Uy, sino kaya nakuha ko? Baka lip balm to. Ay, lip balm na! Ano to, Lisa? Yung lip balm? Sa lips din. Lips? Dito pa Ay, lang. hindi pala to lip balm. Ano? Blush Tiga on. blush on. Yes. Wow. Tsaka sa eyes. Very shy. Meat very shy. Sarang ano siya? Bang eyes. Tingnan natin siya, guys. Siya sa eyes. Glitter siya, guys. Sino kaya makukuha ko? Sana yung eyebrow.
like dito. Oh. Sira ka ba? Mapanood din. Oh! Ayun siya! Guys, sika na guys. Oh guys, sino kaya makukuha natin? Ang ganda naman. Ano to? Sa'yo. Order ko? Gulat pa yung order ko. Ang taas eh, no? Sa akin itong dalawa? Isa lang. Ito. Magkano to? 400. Pagka ano to? Sino ba yan? Ano to yun? Ikaw? Send ko sa dito. Hindi si Mares? Wala. Wala. Ayun Pati Daddy. ngayon, Ako kain na? dito. Ganun eh. Sabihin ko na ito. Ben! Oy! Amatoy! Amato. Sino kayo makukuha na day? Wali ka ba na no? Kasi ay, meron pa bla bla bla. Ano eh, pag kulay. Kulay pink. Saka pink to. Pink, please, pink. Guyom. Give me yabo guyom. Guyom, ew. Guyom. What? Guyom. Guyom. Hello, guyom. Ano, may Gcash ka? Guyom. Sige, sige. Kapasi ganoon na silbahin ko yung pa. Bakit pala sa isa natulog yan? Ha? Pag-ikusan yung 130. Nagising ka. Bakit na yun? Dilim? Ayun, dilim. Ayun, ganda dilim. Picture tayo. Strawberry. Okay. Picture tayo. Kasha pa ako. Pares tayo na kami. O, sige na. Medyo. Oh, sige. Ito ka na. Kiss ka, mami. Sa pangawa ng salamin. Sabi ka rito.
Kasalamin ako ng sisyabi lang. Kasi kanyang bilbil ko. Like. Ano? Sige, babay.